Нарты кадджытӕ словакаг ӕвзагыл сдзырдтой. Ӕмбӕлгӕ презентацийы хъӕппӕрисӕн уыдис национ наукон чиныгдоны. Чиныг рауагътой дыккаг хатт. Проекты автор у Эва Малиты Франева. Словакийы у зындгонд фыссӕг, драматург, этнограф, фольклорист ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг. Каст фӕци Мӕскуыйы паддзахадон университеты историон факультет. Уым базонгӕ йӕ цардӕмбал Ирыстонӕй рацӕуӕг Малиты Аланимӕ. Уый йӕ разӕнгард кодта тӕлмац кӕныны хъуыддагмӕ. Алкӕддӕр ын уыд ӕххуысгӕнӕг. Чиныг Словакийы зӕрдиагӕй айстой. 1983 азы чиныг мыхуыры рацыд йӕ иллюстрациты тыххӕй йӕ банымадтой хуыздӕр чиныгыл. Курдиатджын сылгоймаг ма ратӕлмац кодта Къостайы Ирон фӕндыр ӕмӕ ирон прозӕйы антологи Мӕсгуытӕ дзурынц. Йӕ зӕрдыл ма лӕууы, йӕ хъӕппӕрис Абайты Васойы зӕрдӕ куыд барухс кодта, уый. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй ирон адӕмы адӕмон сфӕлдыстады нарт кадджытӕй стырдӕр уацмыс нӕй. Ис нӕм Даредзанты кадджытӕ, адӕмон аргъӕуттӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕты цытджындӕр литературон цыртдзӕвӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нарт кадджытӕ. Стӕлмац ӕй кодтой словакаг взагмӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цас фылдӕр бӕстӕты уа тӕлмацгонд, уыйбӕрц нарт кадджытӕн махӕн уыдзысты нӕ каддӕр фылдӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ монон культурӕ чи у, нӕ монон культурӕ, уый гыцъыл ӕвзагыл фыст куы вӕййы, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат нӕ вӕййы, цӕмӕй йӕ дзӕбӕхӕй равдисын.